Onnan keyingi reje qalay? Usı Alla buyırsa, házir ekinshi kurs bolsańız, 4 jıl oqıysızlar ma? Awa, 4 jıl. 4 jıldan keyingi rejeler qanday? Qay jaqqa jayǵasıw kerek? Magistraturaǵa kirgim keledi. Ne ushın? Endi дальше dawam ettirgim, izlengim keledi. Magistratura, aljaspasam, sol bakalavrǵa sabaq beriw ushın oqılatuǵın. Awa, sonday deydi. Endi izin дальше shet ellerge shıǵıp, mınanday xudojnikler menen pikir almasıp, sol jaqlarda mınanday eldiń nesin ne qılıp kóre. Házir sizge qaraytuǵın bolsaq, bári izleniw, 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 izleniw bolıp baratırıptı, ya. Magistraturada izleniw, ar jaǵı doktorantura bolsa, aspirantura bolsa, bárin oqıy berseńiz, izleniw, izleniw. Endi izlengen nárselerińizdi xalıqqa qashan inam etesiz siz sonda? Sol oqıw barısında házir hám universitette kórgizbe shólkemlestirilip atırıptı. Erteń, Quda qálese, altınshı kúni, usı Новый годtan aldın. Universitettiń glavkorpusında hámme bizlerdiń oqıp atqan xudojniklardıń súwretleri. Sol oqıw barısında kórgizbeler bereseń, sóytip-sóytip inam eteseń xalıqqa. Demek, báribir xalıqqa. Awa, oqıp barıp. Aha. Demek, házir siz aytıp atırǵan kórgizbe áyne erteń altınshı kúni boladı, ya, hápteniń shembi kúni. Shembi kúni. 25-dekabr. 25-dekabr. Álbette, eger negizi onı sırttan adamlar kelip kórse bola ma onı? Boladı, boladı, awa. Demek, universitettiń bas imaratında sol jerde kórgizbe bolatuǵın eken, sırttan kelgen miymanlardı da kirgizedi eken. Álbette, hár bir nárseniń ıqlasbenti bar. Usı súwretshilik óneriniń de bizdi tamasha qılıp otırǵan tamashagóylerimizdiń arasında ıqlasbentleri bar shıǵar. Eger imkaniyatıńız bolsa, barıp kórseńiz boladı. Ne ushın házirgi waqıtta súwretshilerimiz úlken saxnaǵa shıqpay atır? Kóbinese, ne deydi, xudojnik ózi jabıq tábiyatlı boladı. Negedur ózin sırtqa dep kórsetkisi kelmeydi. Ne ushın? Bilmedim, o zatqa. Men ózim hám bir waqıtlar sonday bolıp qalaman. Úydegiler menen sóylespey. Yaq, sóylesseń ǵoy, endi onı da aytıp ne qılıp qoymaysań. Mınanday, ózim onsha mınanday tanılǵandı onsha ne qıla bermeymen da. Negizinde, hár bir insannıń ózi emes, atı emes, ózinen shıǵarǵan ónimi, yaǵnıy óneri tanılıwı kerek ǵoy negizinde. Biraq men negizinde tek ǵana sol súwretshini emes, súwretshilikti de názerde tutıp edim. Ya birde bizlerdiń xalıq ele beri ol zattı qattı talabı kúshli bolmay atır ma? Awa, talabı kúshli bolmay atır. Sebebi házir qarap tursaq, házir eń shıńına shıǵıp turǵan qosıqshılıq tarawı. Qosıqshılıq tarawı, házir qosıqtı hámme esitedi, esitpeytin adam shende-shen shıǵar qosıqtı. Biraq degen menen de bizlerge ol óner kerek. Endi házirgi waqıtta siziń usı súwret sızıp atırsız, sızǵan súwretlerińizdi úyine qıstırıw ushın soranıp atqanlar bar ma? Bar, awa. Maǵan sızıp ber, úyime qıstırıp qoyayın dep. Awa, soranıp atqanlar bar. Sızıp beresiz be olarǵa da? Awa, qolım bos gezleri sızıp beremen. Biraq kóbinese sızıp beremen ǵoy. Kóbinese me? Endi budan payda tabıw jaǵı qalay bolıp atır? Yaǵnıy súwretlerińizdi qarjılaw. Kóp adamlar qımbatsınadı. Qımbatsınadı. Awa, endi mennen material shıǵıp netip turadı ǵoy. Kraskaları, neleri bar. Endi birewler túsingen adam, he, boladı ǵoy dep ne qıladı, ónerdi qádirleydiler. Úyine qıstırıp netip qoyadı. Negizinde sol qımbatına, qımbatına islep beriw kerek, sonda úyinde tura qoyadı ol. Sonsha qımbat pulǵa alǵannan keyin sirá ol qádirsiz bolmaydı, qádirli boladı. Negizinde sırttaǵı, yaǵnıy sol shet eldegi, Evropa táreplerdegi satılıp atqan súwretlerdiń bahasına salıstırsaq, bizlerdiki esheyin esabı ǵoy. Awa. Mısalı, keliń, ulıwma bir súwrettiń eń qıyın, sızılıw qıyın degen súwrettiń, keliń, bir ortasha bahasın aytıń. Jańaǵıday eń joqarı bahası da emes, tómen bahası da emes. Ortasha bahası. Mısalı, men bilmeymen, men qızıǵaman negizinde, qanday qımbat bolǵanda qansha eken degen. Mısalı, tamashagóylerimiz de qızıǵıp atqan bolıwı múmkin. Qımbat bolǵanda razmerine qarap ǵoy ol súwrettiń. Keliń, sol maǵlıwmatlar beriń. Mısalı, mınanday-mınanday súwret bolsa, mınanday-mınanday summa boladı. 55-ke 75 razmerge, mısalı, ne desek, kompoziciya sızılsa, bir kórinis sızılsa, ol 800 mıń, 1 million átirapında boladı. Aǵay. Awa. Sen baslawshılıqtı qoyıp súwretshilik úyretseń eken. Biraq onıń ózine jarasa bári miynet te bar. Awa, miynet te bar. Negizinde úlken-úlken atalarımız waqtında sonday qılıp sızdırıp alıp qoyǵanların men bilemen. Úylerine barǵan waqıtta Sonday qılıp bir álpeshlep qıstırıp qoyǵanların da bilemen. Ne ushın álpeshleydi desem, ol waqıtta da negizi qımbat bolǵan ǵoy sonda, ya? Awa, qımbat bolǵan. Keliń endi sol sızǵan súwretlerińizdi tamashagóylerge kórseteyik, ya? Jańa joqarıda 55ke 75 dedińiz be? Awa. Qanday? 1 metr, sonday, по-моему. Aha, mınaw razmeri qanday házir, ólshemi? 60qa 40. Bul 60qa 40. Bul analardan arzanıraq boladı. Awa. Aha, demek, minekey, qarındasımızdıń sızǵan óneri. Bul da súwret sızıwdıń da hár túrli neleri bar, ásbapları bar, ya? Qálem menen sızıw deydi. Qálem menen. Kistochka. Kistochka dep aytıladı. Jáne bózge sızıladı, jáne bir nárse tawarlarǵa, bilmedim endi. Awa. Bul qanday? Napernik. Mınaw napernik. Napernik? Napernik. Bózge uqsaytın tawar. Há, bunı biz bilmeydi ekenbiz de aldın. Bul siz aytıp otırǵan kistochka. Awa, kistochka menen sızılǵan. Keliń, keyingilerin de kóreyik. Negizi maǵan unap atır. Minekey. Bul birden eki súwret eken, ya? Awa, eki súwret. Siz jańa joqarıda ayttıńız, tábiyat qoyınlarına barıp isleymiz. Bunı rasında da bar zat pa bul? Awa, bar zat. Qay jerge barıp sızdıńız? Mınaw Xojeli. Bul Xojeli. Awa. Xojelishiler bolsa tanıp atırsız ba, usınday jer bar ma Xojelide? Edigeniń úy beti dediler ǵoy. Edigeniń úy beti me? Mınaw, bul, bunı internetten alıp sızdım bunı. Bul internetten alıp sızdıńız ba? Awa, mınaw jańa barıp sızılǵan. Etyud dep aytıladı. Bul etyud dep aytıla ma? Awa, tábiyat qoynınan shıǵıp, etyud isleseń. Hátte Edigeniń ózi kórsetken joq edi úy betin. Bul da biraq negizinde qarasaq, quyash batıp atırǵan waqıtta. Quyash batıwı, awa. Quyashtıń batıp atqan waqıtta. Keshki ińir dep aytıladı. Júdá ájayıp súwret. Demek. Mınaw hám etyud. Bul da etyud. Awa, tábiyat qoynına shıǵıp. Aha, bunı da barıp sızdıńız ba? Bul da internet pe? Awa, yaq, barıp sızdım bunı. Bunı barıp sızdıńız ba? Awa, keshe jaqında, oktyabrdiń ishlerinde, suwıq waqıtta kún. Qollarıńız tońıp, awa, qálemdi uslay almay qalmadıńız ba? Demek, bul qay jaq? Oraq Balǵa bette bir ne bar deydi. Sol jer atın bilmeymen, áytewir bardıq sol. Gruppamız benen bir úsh-tórt adam. Sol men de oylanıp turıp edim, sonsha terekliktiń arasında bir úy turıptı, bul qay jaq eken dep. Yaq, bunı ishinen kirip, bılay-bılay dep sóytip baramız. Sonday ma? Ózlerimiz mas jerdi, kózimizge sulıw kóringen jerdi sızamız. Ol hámme jerdi tuwrı kelgende sıza bermeymiz de. Demek, sizde qanday boladı? Mısalı, doslarıńız benen bir sonday fantaziyańız sáykes kelip qalǵan waqıtlar bola ma? Mısalı, siz mına jerdi sulıw qılıp kórip tursız, basqa insan da sol jerden kelip sızıw degendey, ya birde. Awa, boladı. Hár kim hár jaqqa ketip qala ma? Bir waqıtlar hár kim hár jerge, pikirlerimiz tuwrı kelip qalsa, bir jerdi sıza beremiz. Usı súwrettiń basqa insannıń qolınan sızılǵan variantları bar ma? Bar, awa. Qasım ózim gruppalas qızım. Aha. Demek, negizinde siziń gruppańızdan da biraz miymanlar bar qusaydı, ya, bizlerdiń tanılmaǵan talant iyesine. Alla buyırsa, olardı da kórip atarmız. Olardıń da ónerleri unap atırsa, aldaǵı waqıtlarda, Quda qálese, olardı da shaqıramız. Demek, bizde qalay? Al? Kúshik. Bul kimniń kúshigi? Bul Instagramda tanılıp atqan kúshik. Instagramda? Awa. Instagramda bir xudojnik sızǵan ǵoy. Usını móldirep turǵan kózi menen. Aha, rasında da sonday bolıp turıptı. Biraq sonı men hám kózim negedur bir basqasha bolıp kórindi. Sodan keyin usını sızǵım keldi men hám. Endi házir buǵan qarap tursam, bilmedim, ekranǵa bilinip atır ma, bilinip atqan joq pa, endi men házir jaqınnan kórip turǵannan keyin, shotka menen tek dep, dep, dep sızılǵan eken da bul. Onı mazok dep aytadı. Mazok. Uslub, uslub bul. Bul da uslub, awa. Mısalı, tekis etip sızılǵan súwretler boladı, ol lissirovka dep aytıladı. Lissirovka? Awa, tep-tekis bolıp turadı ǵoy, ulıwma, heshteńe emes. Qádimgi súwretke túsirilgendey bolıp turadı. Awa. Ol lissirovka. Mınaw dep kistochkanıń izleri qaladı, neler qaladı, ol mazok bolıp aytıladı. Biraq báribir uzaqtan qarasa negizinde bul da bilinbeytin shıǵar, ya, negizinde? Awa, uzaqtan qarasań bilinbeydi. Kóbinese súwret salǵan súwretimiz uzaqtan qarap kóremiz. Jaqınnan qarasań, bári bilinbeydi ǵoy. Uzaqtan qaraǵannan keyin qay jeri qáte, qay jeri razmer úlken bolıp ketti, kishi bolıp qaldı, solardı bilemiz. Qalay, adamlardıń súwretin sızıp kórdińiz be? Awa, sızıp kórdim. Kóbinese sabaqlıqta sóytip sızamız. Sabaqlıqta? Awa, bir adam otıradı, sonı sızamız. Aha. Endi házir mınaw mazok dedińiz, jáne lissirovka dedińiz, jáne qanday túrleri bar? Jáne ma, házirshe ózim ótken jıl oqıwǵa kirgeli usı maslo degen kraska boladı da, sonı paydalanıp úyrendim. Odan aldın bul zattan paydalanıp kórmedim. Ele onday tarawların bile bermeymen. Tek házirshe usı ótkenlerdi bilemen. Demek, házirgi waqıtta ózińizdiń ónerińizdi ilimińiz arqalı rawajlandırıp atırsız. Grizayl degen uslub bar, jańaǵıday черно-белыйǵa uqsaytın. Tek aq-qara ili aq-qońırdan paydalanasań. Tek ǵana eki reńnen. Awa, eki reńnen paydalanıladı. Jeke ózime unadı sızılǵan súwretler. Álbette, sizlerge de unap atırǵan shıǵar. Negizinde unawı kerek, sebebi ájayıp súwretler. Endi házirgi waqıtta jańa joqarıda aytıp atırmız, siziń gruppańızdan da negizi bizlerdiń kórsetiwimizge biraz miymanlar bar qusaydı dep. Áyne, keliń, házirgi waqıtta ayta alasız ba, kim-kim degen ózlerińizdiń doslarıńızdı usınıs ete alasız bizge? Ya birde birewin aytıp, birewin aytpay qalsańız qapa bola ma? Ay, qáydem. Biraq kóbisi, hámmesi talantlı. Házir 34 oqıwshı oqıymız ǵo, 34, awa. Solardıń bári kóbisi talantlı. Negizinde mende ájayıp imkaniyat bar bolıp turıptı. Sol universitettiń bas imaratında bolatuǵın kórgizbege barsam bolıp turıptı. Biraq degen menen mende waqıt tıǵız bolǵanı sebepli ol jerge de bara almaytın bolıp otırman. Biraq reti kelse kórsetiwge miyman tańlaw ushın barsaq boladı ǵoy, ya? Awa, boladı. Sol ózińizdiń toparıńızǵa, gruppańızǵa. Awa. Ónerlerin kórsek, biraq degen menen ónerler kóp. Házir rawajlanǵan zaman ǵoy, bárin internet arqalı kórsek te boladı. Súwretlerin jiberip qoysańız boladı. Demek, aldaǵı waqıtlarda bizlerden, Quda qálese, usı xudojnikler, xudojnica dey me, qalay? Xudojnica. Xudojnicalar, xudojnik, xudojnicalar, ulıwma súwretshilerdi Quda qálese aldaǵı waqıtlarda kóp kórsetiwge háreket etemiz. Sebebi bul óner de rawajlanıwı kerek, bul ónerdiń de jańa bahasın esitip ózlerińiz bilip atqan shıǵarsızlar, qunı júdá qımbat boladı. Demek, ázizler, minekey, búgingi tanılmaǵan talantımızdıń da biraz maǵlıwmatların bilip, biraz talantın tanıp atqan shıǵarsız. Álbette, aldaǵı waqıtlarda da sizge barınsha tanılmaǵan talantlardı tanıstırıwǵa háreket etemiz. Al, búgin bizlerdiń miymanımız ájayıp óner iyesi Ilgiza Qayıpnazarova menen búgin kórsetiwimizdi juwmaqlasaq. Al, Ilgiza, elge aytar sózińiz bolsa, doslarıńız bolmasa, ata-anańız, ustazlarıńızǵa degen sózlerińiz bolsa, sálemlerińiz bolsa, jollasańız boladı. Ata-anama, ustazlarıma mıńnan-mıń raxmet aytaman. Usı jóneliske meni qızıqtırıp, qollap-quwatlap atqanı ushın doslarıma, al kiyatqan jańa jıllarıńız, jańa jıllar menen shın júrekten qutlıqlayman hámme, bárshe qaraqalpaq xalqın. Jańa jılǵa degen tayarlıqlar qalay bolıp atır? Jaqsı. Jaqsı. O, jańa jılǵa da jańa portretler, súwretler sızıp atırsız ba bayramǵa arnap? Bayramǵa arnap, awa, sızıp. Sızılǵan súwretlerińiz bar ma? Endi onı biz úlgeremiz be? Sizdegi, yaǵnıy, tek ǵana bul súwretler menen sheklenbey, ilajı bolsa, usı Instagram, Telegram arqalı bizge jollap qoysańız, Alla buyırsa, bunı ıqlasbentlerge kórsetsek. Boladı. Demek, ázizler, siz kóre almasańız da, men ózim barınsha endi bul qarındasımızdıń óneri menen tereńnen tanısıwǵa háreket etemen. Al, biz usı jerde búgingi kórsetiwimizdi juwmaqlaymız. Aldaǵı bizdi kútip turǵan 2022-jańa jıl bársheńizge qutlı kelsin degen jaqsı tilekler menen búgingi kórsetiwimizdi juwmaqlaymız. Eger siziń de usınday ájayıp ónerińiz bolsa, siziń bolmasa siziń jaqınlarıńızdıń usınday ájayıp óneri bolatuǵın bolsa, bizge audio, video bolmasa foto tárizinde bizge jollasańız boladı. Ekranda mánziller kórsetilgen. Álbette, siziń de tanılmaǵan talantıńızdı tanıstırıwǵa barınsha háreket etemiz.